a sefyll wrth y traeth yn Nant Gwrtheyrn yn fan hyn, da chi'n gweld graddfa yr holl beth, yr inclain uchaf un yn fanna, ac yn dod ar cerig mân, os na mân oedd yn cael ei torri lawr i fan hyn. A mae'r olion diwydiannol o gwmpas, ac oeddwn ni'n sôn am yr ôl troed diwydiannol. Mae mhobman dim ond i rywun edrych, a mae Llwybr Arfordir yn fan hyn yn ni heibio yr olion rheini, lle oedd na sŵn, lle oedd na falu, lle oedd yna gyflogaeth, a dyna pan bod pobl wedi dod y ffordd hyn. Ar y gorwel pella trwy'n Porthu'n Llaen, a thŵr gwylwyr y glanna. A trwy gall y bwlch, am benryn glas, a mae penryn glas yn lle sobor o bwysig i adar nythu'r adar arfordirol sydd yma yn enwedig y fran goesgoch. Troedio gall y bwlch tu hwnt i Nant Gwrtheyrn ac edrych ar y môr yn ei holl ogoniant, a mae yna lamhudydd neu dolffin, a fo dwi'n mawr obeithio mod wedi gael o'r camera. A wedyn, yna lannerch goediog, mae yna dwnnel hyfryd mwy nag un, da ni wedi troedio mwy nag un, yn gysgod hyfryd wedyn, trwy'r coed, felly yr amrywiaeth eto o'r olygfa a'r amgylchedd o'r môr a'r creigiau caled i'r goedwig hyfryd yma. A'r haul yn dawnsio drwy'r dail ac yn goleuo'r ffordd ymlaen yng ngall y bwlch. Da ni'n nesau rwan at bistyll. A'r trwyn yn y môr o'n blaena ni ydy trwyn Bodeilias. Na i sôn mwy am Bodeilias yn nes ymlaen, ond y pigyn yn y môr o'n blaena ni fan hyn, hwnna fanna, ydy trwyn Bodeilias, a mi oedd na long ddrylliad yn rhwyn Bodeilias yn 1839 o gwmpas trwyn Bodeilias, llong o'r enw Saffo, yn cario triog, a mi sylweddolodd y capten i fod y mewn trafferthion. A dyma fo'n rhoi 2 sofran aur i bob un o'r criw yn ei pocedi, fel i bod nhw'n gallu talu am ei angladda i hunain, petai hi yn dod i hynny. A dyna fuodd noson fawr, noson stormus ar Saffo yn 1839 a'i chargo o driog yn mynd yn erbyn y creigia. A'r bora wedyn, ar y traeth, mi oedd na gasgan, ac yn un o'r casgenni, mi oedd na hogyn bach yn cysgu yn sownd. Yr unig un nath o roesi y ddamwain erchyll honno yn 1839. Trwyn Bodeilias. Oedd hi ar y llwybr, mond o'n i'w chydig. Mae eglwys Beino Sant ym Mhistyll. Mi sefydlodd Sant Beino gell yma yn y chweched, yn y 5ed, 6ed ganrif, a'n sant pwysig yn y rhan yma o'r byd, ac mi oedd Pererinion wedyn ar y ffordd i Enlli yn y 15fed ganrif yn galw yn fan hyn. Mi oedd mynd i Enlli deirgwaith fel mynd i Rufain unwaith, meddan nhw, ac mi oedd cael lloches a bwyd yma'n hyn yn bwysig. Mi fydden nhw wedi aros mewn mynachdy'n lleol neu mewn tafarn yn lleol, ond mi oedd fan hyn yn bwysig o ran gorffwys. Mae yna gau eisteddfa ger llaw yn awgrymu lle byddan nhw'n cael eistedd a hoe i'r rheina doedd yn iach, y cae hosbis, felly mi fyddan nhw wedi cael trin i clwyfa o bosib. Mae yna olion wedi dod i'r fei ger llaw o ardd yn tyfu llysia meddyginiaethol i wella'r rheini nad oedd yn teimlo'n oce ar i siwrna tuag at Enlli. Felly safle pwysig iawn a safle sydd yn dweud wrthon ni am bwysigrwydd y Pererinion. Nes i sôn am drwyn Bodeilias yn gynharach, lle oedd y llong ddrylliad. Dyma ni Bodeilias y tu ôl i ni yn fan hyn. Mae Llwybr Arfordir yn mynd y tu ôl i Bodeilias. Ac y Bodeilias y gafodd y pregethwr Tom Nefyn i fagu. Wedi bod yn chwarelwr Uthfaen i hun, mi aeth i'r fyddin. Mi oedd o'n efengylydd, mi oedd o'n heddychwr. Ac mi oedd o'n danllyd iawn, mi oedd o'n bregethwr tanllyd iawn, a mi aeth i'r tymbl i'r weinidogaeth gan bregethu am bethau anarferol o'r pulpud fel hawlia i lowyr a chyflog teg a gwell tai ag ati, ac yn ddadleuol i nifer, mi oedd henaduriaeth De Myrddin yn anghytuno, a mi aeth hi'n sefyllfa go densiynus, ond
Cyn diwedd I ddydd mi ddath Tom Nefyn yn ôl I fro I febyd ac mi oedd o'n bregethwr charismataidd tanllyd iawn, unai o'r pulpud neu ar gornel stryd mewn ffeiria ar ddiwrnod ffair ag ati. A mi oedd o farw yn 1958 yn 63 oed a mae wedi cael ei gladdu yn Edern. Ond ia, Bodeilias tu ôl I mi, trwy'n Bodeilias yn nes at yr arfordir, y Modeilias y cafodd Tom Nefyn I fagu. Da ni'n nesau at ddiwedd cymal 1 rwan. Chwarael y gwylwyr sydd y tu ôl I mi. Chwarael y gwylwyr ar gyrion Nefyn. Da ni'n nesau at dre Nefyn. Ac os na I droi y camera I wynebu'r fel arall, dyna ni, tref Nefyn. A tref bwysig iawn ers canrifoedd. Yn y 12fed a'r 3 ganrif ar 10, mi wnaeth tywysogion Gwynedd rannu Llŷn yn cantref Llŷn, cant o ffermwydd os hoffwch chi, ac o fewn y cantref yna, mi oedd na 2 ardal wahanol, 3 chwmwd. Felly, mi oedd ganddoch chi gwmwd Cymydfaen yn y gorllewin, a chwmwd Afloegion yn y de, a chwmwd Dinllaen yn fan hyn, a Nefyn oedd maistref Dinllaen. Felly, tref bwysig I dywysogion Cymru, mi fyddan nhw'n cynnal llys yma yn rhef Nefyn. Yn mynd yn ôl felly ganrifoedd pwysigrwydd Nefyn, ac yn ddiweddar rhyw ddegawd yn ôl, mi gafwyd hyd I sgerbwd o dan seilia eglwys wreiddiol Nefyn. Bedd Cist. Bedd Cist o dan y sylfaeni, ond be oedd yn anarferol oedd, mae esgyrn dynes gafodd I darganfod yn y Bedd Cist, anarferol trwy Ewrop. Beddau Cist ac esgyrn dynion cyffredin iawn, ond anghyffredin I gael hyd I sgerbwd dynes mewn Bedd Cist. Mae'n hanes diddorol iawn, ac ar ôl y gwaith dyddio mi, oedd hi yn ddynes yn 'i 50 yn y 3 ganrif ar 10, sy'n golygu bod hi wedi bod yn dyst I newid mawr iawn. Wedi gweld Gwynedd yn uno a thalpau o Gymru, wedi gweld Llywelyn yn lliw ola hyd yn oed ar yr orsedd. A mi wnawn ni sôn mwy am y darganfyddiad. Mae'r esgyrn, mae'r sgerbwd yn dal yn Nefyn, yn cael ei harddangos yn yr hen eglwys sydd bellach yn amgueddfa forwrol Llŷn. A mi wnawn ni sôn mwy, llawer iawn mwy am yr amgueddfa wrth i'r daith barhau. Ond ie, nesau, drwy'n porthu'n llaen am ymwncw at ddiwedd y cymal yn y daith yma, sef tref Nefyn. A dyma ni wedi cyrraedd tre Nefyn, wrth y modd a thre Nefyn. Hen ffynon y plwy, y tu ôl I mi, yn fan hyn, a'r groes sydd yn dod â diwedd I ddiwrnod 1 neu taith, cymal 1, taith Llwybr Arfordir Llŷn. Dechrau'n Rhefor, a da ni'n gorffan ar y groes yn Nefyn. A beth sydd hefyd yn wych am orffan y cymal yn fan hyn ydy mae canolfan gymunedol yr Heliwr. Mae hefyd yn dafarn, sa'n di gwylio peidio yn bydda.